Inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq juunip arfernganni arfineq-aappaanilu 2024 Sisimiuni isumasioqatigiissitsivoq qulequtserlugu Greenland Leaving No One Behind. Tassa inunnut innarluutilinnut tunngatillugu pitsanngorsaanissaq patajaasussaassuserlu pillugit susassaqarfinni assigiinngitsuni suleqatigiinneq. Nunatsinni innarluutillit pillugit isumasioqatigiinneq aasaq juunip arfernganni arfineq-aappaanilu ingerlanneqarpoq. Innarluutilinnullu atugassarititaasut pitsanngorsartariaqartullu peqatigiiffinneersunit saqqummiunneqarmata Maniitsormiu Niels Skifte saqqummeeqataavoq. Qaratsamigut aanaartoorsimanini pissutigalugu timimigut innarluuteqalersimasoq. Ukiut pingasut qaangiupput aanaartoorama. Nuummiillunga kisianni Maniitsumiikkaarpunga aanaartoorama kingorna. Nielsi aanaartoorami taamani 29-nik ukioqarpoq ilinniartitsisunngorniassallunilu ilinniarfissuarmi atuarluni. Massakkut ilinniarnikuuvunga oqalunnera allattarneralu suli ajortarama. Nielsi aanaartoorami Nuummi saanameeqqaarpoq kingornalu kisimiitillugu Danmarkimi Rigshospitalimukartinneqarluni. Tassaneereerlunilu Nuummut uterami ilinniarnersiutaarukkamilu kommunimut saaffiginnippoq. Ilisimatinneqarlunili kommunimit allameersuummat ikiorneqarsinnaanngitsoq, kommunerisaminili ikiorneqarsinnaasoq. Maniitsormiuuvunga. Maniitsumut angerlarami kommunimut saaffiginnippoq, ilisimatinneqarlunili ikiorneqassaguni Maniitsumi nakorsap allagarsiussaanik takutitaqartariaqartoq, pisortaniillu aningaasatigut ikiorserneqassaguni allaffimmut allamut saaffiginnissasoq. Sapaatit akunneri pingasut utaqqereerluni sianerfigineqarpoq, sapaatit akunneri marluk qaangiuppata takkuteqqullugu. Takkummallu aperineqarsimavoq siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalernissaminut qinnuteqarsimanersoq. Nielsilli siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalernissani kissaatiginngilaa, peqqinneruleqqikkusukkami, oqaluttaleqqikkusulluni, pisuttaleqqikkusullunilu. Aporfiit arlallit aqqusaareerlugit Nielsi taamanilu aapparisani marluinnaallutik Danmarkimut nuupput Nielsi nukittorsarnissaminut ikiorneqarusukkami. Maniitsumi ikiuisussat annikitsuararsuummik imaluunniit oqaruma soqannginnami. Taavalu oqalunnissara pingaartittorujussuunikuugakku, pisuttaleqqinnissara. Danmarkimi nassaaratta Hjerne- og Talecenter Aalborgimi. Taakkunani oqalunnermut ilinniartitseqarpoq. Tamarmik neuropsykologi peqarpoq. Fysioterapeut, taavalu ergoterapeut. Taakku sapaatip akunnera naallugu ornittarpakka. Kalaallit Nunaanni pisinnaannginnakkit. Taamaammat Danmarkimut nuunnikuuvunga. Nuunnikuugaluarpunga. Nielsimut taamanilu aapparisaanut aqqusaagaq ilungersuanartoqartarsimaqaaq, kingornalu najorunnaareerlutik ukioq ataasingajak Danmarkimeereerluni Nielsi Maniitsumut angerlarpoq nukittorsarneqarnini iluaqutigisimaqalugu. Uteqqippunga pissutigalugu Danmarkimiinnissara, kisimiinnissara Danmarkimi qunugilerakku. Kiserliornissara. Ilaquttakka tamarmik Maniitsumiikkami. Taava oqaluttarnera iluallattorujussuunikuullunilu pisunnissara iluallattorujussuunikuugami. Kiserliunnginnissara peqqutaanerpaavoq Maniitsumut uteqqinnera. Suli inuusoqaluni timikkut piginnaasakillineq Nielsimut oqitsuinnaasimanngilaq. Ullumikkullu ulluinnarni suli aporfeqartarnerarpoq eqqarsartaatsimulli tunnganerusumik. Maa siullermik aanaartoorama akuersinissaq aanaartoorsimallunga. Akueriniarsaralugu suli 100-mik sulisinnaajunnaarlugu. Aliasunneq, kamanneq suli saqqummertarpoq. Kisianni taamanikkut sakkortunerujorujussuupput. Taakku qaangiukkiartornerani inuuneq oqiliallattarpoq. Akuersinissaq pingaarutilerujussuuvoq. Soorunami inuunikora maqaasisarpara assorujussuaq. Kisianni kiserliunngilanga. Akueqqavara. Timikkut piginnaasakinnerulernini akuerinerulersimagaluarlugu Nielsi oqarpoq ilaanni nakkarfeqartarluni. Qasusarpunga assorujussuaq. Tunniutiinnaqqajaasarpunga assorujussuaq. Ulloqartarpunga suna tamaat innaannariarlanga, sofamiiginnariarlanga sunanga. Nukippassuit atortarpakka, ilaannikkut massinniaannarlunga. Oqinnginnami aqqusaagara massakkut aamma. Suli timera anniartarlungalu pigama. Depressionimullu qanittorujussuullunga. Ulloqartarpunga soorunami sussallungaana aanaartoortunga. Aanaartoorsimanngitsuugumami massakkut sumiissagaluarpunga. Sulerissagaluarpunga. Nuannarnerussagaluarpunga immaqa. Tamakku saqqummeraangata depressioni qanittorujussuusarami. Utimut eqqarsarnaveersaartarpunga. Siumullu eqqarsarniarsarisarlungalu. Kisianni ullumikkut ulloq atorluarneruniarsaasarpara. Ikiorneqarluni inuuneq Nielsip sungiusimasarinnginnamiuk timikkut nukittoriartuinnarnissani nammineq iliuuseqarfigisarlugu Nielsi oqaluttuarpoq. Oqiligaluttuinnarpoq. Siullermik oqalussinnaanani, pisussinnaanani, nammineerluni ikiorteqartariaqarluni inuuneqarneq nuanninngilluinnaqqissaarami. Taamaammat piumassuseq aamma atorlugu trænertarpunga, imminut nukkassarniarsarisarpunga. Inuunera isaaserlugu oqiliallanniassammat. Aliasuunnaavikkuma, tujormiinnaavikkuma, siuariartornaviannginnama. Piginnaasamigut siuariartuinnaraluarluni aanaartoorsimasunut sullissisartumik oqaloqateqartarnissani pisariaqartittarini Nielsi oqarpoq. Oqaloqateqartittarnissaq taanna amigaatigisarpara. Nalunngilisimmik aanaartoornikuupput. Soorlu Danmarkimiittoq neuropsykolog taanna iluaqutigersuarnikuugakku assorujussuaq. Taanna amigaatigisarpara. Taavalu soorlu Maniitsumi ergoterapeuteqannginnami. Taakku Maniitsumut tikinnissaat utaqqeqqaartarparput. Piffissaqarpata sianissapput. Piffissaqanngimmata qaammaterpaaluit aasiit utaqqeqqaassaanga. Så vi står over for flere løsningsmuligheder. Internettet er dårligt og dyrt. Timikkut nukittorsaqqittariaqartut sullinneqarnerat qanoq iliornikkut eqaallisarneqarsinnaanersoq pillugu innarluutillit oqaaseqartartuat oqarpoq. Nunarput siammasissuummat internetsi atorluarneqarsinnaasoq soorlu pissassarfiup Sisimiuniittup sulisui iluaqutiginiarneqarsinnaallutik. Tusaavara oqariartortut tassa IT-teknologi atorlugu ila periarfissaasinnaasimasuuguni, iluaqutaasagaluartoq. Taava ippassaq pissassarfimmiikkatta aamma apeqquteqaatigivara qanoq periarfissagissaartiginersoq taamatut nunaqut siammaseqimmat tikikkuminaassinnaasarlunilu taava passussinerup silarsuaani taanna qarasaasia atorlugu kiffartuunneqarsinnaaneq sullinneqarsinnaanersoq, sukkanerusumik pitsaanerusumillu qulakkeerneqarsinnaanera aamma ineriartortitassatut isigivara. Aanaartornikoq oqariartuuteqarpoq ila oqalussinnaanermini timmimmi sungiusarnissaanut piffissarujussuaq ajoraluartumik atortagaqarsimallugu utaqqisimallugu ikiorneqarnissaminut. Tamakkua pikkoriffiginerusariaqarpagut. Peqqinnissaqarfinni ilinniarsimasunik sulisussaqarniarneq ajornartorsiutaagaluartoq Doris J. Jensen oqarpoq avataaniit suliartortitsisarnissaq periarfissaasinnaasoq. Ilaatigut aamma tassaniippoq uagut peqqinnissaqarfimmi sulisutigut ajornartorsiuteqarnerput. Taamaammat politikkikkut iliuuseqarniarluta ugguuna iliuuseqarpugut ila nunani allaninngaanneersunik aamma peqqinnissaqarfimmik atuerusuppugut. Taamaalilluta amerlanerusut sukkanerusumik sullinneqartarnissaat anguniarlugu. Politikkikkut iliuuseqarfigineqarsinnaasut arlaliupput. Nielsip, Suusip Hans Peterlu nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut ilaannamininnguit saqqummiuppaat. Atugassarititaasulli allarpassuit ilanngullugit maani eqqartorneqarput peqatigiiffinneersullu tusarnaareerlugit innarluutilinnut naalakkersuisoq oqarpoq sullissinermi periusissaq nassaariniartariaqartoq. Taakkua taamatut isummersornerit isumaqatigilluinnarpakka aamma naalakkersuisutut susassaqarfik una tigigakku tupaallaatiginikuuara ataqatigiissagassaq annertunaarlugu. Taamaammat aamma massakkut isumasioqatigiinneq una isumalerujussuuvoq. Siunissami ukiuni tulliuttuni amerlasuunik qanoq ingerlariaqqinnissamik sammiveqarpoq taavalu aamma innarluutillit isigiarsuttullu qisuariaataat ulluinnarni atukkaminnut pitsanngorsartariaqavissortunut aamma isummersornerni aamma imaqarluni. Pingaarutilitut isigivara. Taamaattorli aamma ippassaq oqaaseqaatinut ilannguppara isumasioqatigiinnerit, oqallinnerit allallu tamakkua ukiuni amerlasuuni ingerlapparput kisianni timitaliisinnaassuseqarnissamut apuunnissaq. Taanna suliaralugu ingerlanneqartariaqarpoq. Taamaammat tassa ukiuni amerlasuunut naatsorsuutigineqarsinnaasumik suleriaasissatsinnut periuseqarnissaq. Taanna amigaataasutut naalakkersuisut tungaaninngaanniit isigivarput. Taannaavorlu aamma ilaatigut suliariniarsaralugu aallartitatsinnut tullinnguutussaq. Naalakkersuisoq oqarpoq innarluutillit sullinneqarnerannut aningaasaliissutaasartut qanoq pitsaanerusumik atorneqarsinnaanerat eqqartugassaqqissuusoq. Takusinnaasarput unaavoq aningaasaqarnikkut ingerlatseriaaserput nutaamik aamma isummersorfigineqartariaqarpoq apeqqut una pillugu. Tassani pineqaramik innarluutillit saaffissaqarsinnaanerat ila allanut innersuuttaqattaarnagit kiffartuunneqarsinnaalernissaat. Aammalu assartuusinikkut angallannikkut attaveqaatitigullu atugassarititaasut pitsanngorsarnissaat inissiatigut sanaartornikkut aammalu innarluutilinnut paaqqutarinnittunut ilinniarsimassutsimik piumasaqaateqarnerunissaq. Taamatullu aamma siunissami pitsaanerusumik innarluutilittatsinnut inuiaqatigiit ineriartorneranni malinnaatitsissagit aamma digitali nipillu internettilu pitsaanerusut atorlugu ineriartortitsissagit aningaasarsiorneq allatorluinnaq aamma isummersorfigisariaqarparput aammalu aningaasanik pingaarnersiuineq eqqarsaatigalugu. Taamaammat politikkerit inuiaqatigiillu innarluutillit pillugit siuarsaasaginik aamma eqqarsartaatikkut allannguinissarput pisariaqartinneqarpoq tamatsinninngaanniit. Aningaasanut inatsit ukioq mannamut missingersuutaasut malillugu innarluutilinnut tunngasunik suliaqarfinnut sullissinernullu aningaasat 53 millioner koruunit sinneqartut Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliissutigivaat taakkualu sinerissami innarluutilinnut ulloq unnuarlu paaqqutaqarfiusunut aningaasaliissutigisarpaat. Saniatigullu innarluutilinnut illersuisumut taassumalu sulisuinut 5 millioner koruunit sinneqalaartut ukiumut aningaasaliissutaasarlutik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq aningaasaliissutigineqartartut amerlareeraluartut suli amerlanerusut pisariaqartinneqartut. Oqartoqartarpoq qineqqusaarutaannaasut kisianni taanna isumaqarpunga assiliamik ilivitsumik takutitsinnginnerusoq pissutigalugu iliuuseqartoqartarmat naalakkersuisuninngaanniillu iliuusissanik assigiinngitsunik aningaasaliinerillu assigiinngitsut ingerlattaratsigit taamaattorli nassuerutigissavarput suli suliassaq annertummat aammalu taanna aningaasanik malitseqarnissaa pisariaqartussaammat. Avaqqunneqarsinnaanngilarmi makkua assigiinngitsut kissaatit aaqqinneqartussatullu tikkuussutigineqartut aamma aningaasanik malitseqarnissaanut tunngasunik aamma oqallittoqartarmat. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq aamma inuit innarluutilinnut tunngappata aammalu utoqqarnut tunngappata taakkua timitalernissaannut aamma aningaasanik pisariaqartitsinerit tusarnaassallugit, oqaloqataaffigissallugit, kissaataallu tusarnaassallugit. Innarluutilinnik sullissineq kommunit isumagisaraat kommunillu tallimaasut 2023-mut missingersuutaat naapertorlugit aningaasat katillugit 516 millioner koruunit missaanniittut kommuninit innarluutilinnut aningaasaliissutigineqarput. Innarluutilinnik sullissineq kommunit ingerlatarimmassuk pitsanngorsaanerillu pissappata kommunit aningaasaliinerunissaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Ulluinnarni sullinneqarnermut tunngasut aqqusinermut tunngappata, inuit innarluutillit sullinneqarneranut tunngappata, kommunit avaqqunneqarsinnaaneq ajorput, aamma utoqqarnut aamma taamatut. Taamalu oqartussaaffimmi annertuumik paarisaqarnera toqqammavigalugu aningaasaliissutit pisariaqartut aamma suleqataaffiginissaannut avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik kommunit uani qitiusorujussuupput aammalu avaqqussinnaanngilagut aamma taakkununnga suliassanik kivitseqataanissaat. Innarluutilinnut sullissinerit pitsaasuunissaannut taagugassat sorpassuusinnaapput, tappiitsorlu Piipi oqarpoq tamakku ilagisinnaagaat teknologiimut siuariartuinnartumut malinnaatinneqarnissartik. Massakkut ila suut tamarmik digitalikkut ingerlanneqalernikuuvoq saaffiginnissagaanni nittartakkatigut. Taavalu MitID tamakku eqqarsaatigigaanni tappiitsunut malinnaatitsinngillat. Uanga nammineq immaqa tamakkununnga pikkoriffiginnginnakku isersinnaanngilanga. Pikkorissarsimasuuguma namminersorsinnaasimassagaluarpunga, kisianni pikkorissarsimanngilanga. Ikiorteqartariaqarputit taakku atussagut? Taava tamakkuninnga ikiorteqartariaqarpunga. Neriuppunga tappiitsut peqatigalugit digitalinngorsaannermut malinnaatinneqassasut. Pikkorissarlugilluunniit. Voice over tappiitsunerut smartphone atilaarsinnaagaluarpoq kisianni tamakku kiisimiinngitsoq. Paranoid skizofrenimik nappaateqartup Suusip ujartorpaa piffissami qanoq ilisumiluunniit saaffigisinnaasaqarnissartik, soorlu Tusaanngattut ittumik inuit isumaliortaatsimikkut napparsimasut saaffigisinnaasaannik. Suusitut nappaateqartut oqaloqateqarniaraangamik psykologinut innersuunneqartarput. Nunatsinnili psykologit amigaataammata inunnik sullissinermi ilinniagaqarsimasut atorluarneqarsinnaagaluartut Suusi isumaqarpoq. Imaassinnaasoq psykologinngorniaraluarsimasoq kisianni qallunaatut paasisinnaannginnami psykologinngorsinnaanngitsoq. Taava taanna atorluarsinnaavarput. Innarluuteqartut innarluuteqalersimasulluunniit sulisinnaajunnaartarput, soorlu tappiitsoq Piipi tappiitsunngunngikkallarami suliffeqarsimagaluarpoq. Timikkulli piginnaasat periarfissaqartitsigaangata innarluuteqalersimasut ilaat tamakkiisuunngikkaluartumik suliffeqartarput. Ulloq naallugu sulisinnaanngilanga. Massakkut 4 timer sulisarpunga. Taakkulu 4 timer qaangiukkaangata ingerlaannaq qasulertarpunga. Angerlassaanga sinillungalu. Ulloqartarpoq, fysiskimik suliaqartunga. Kisianni ulluinnarni issianerusarpunga. Allaffimmi suliarissat suliarisarpakka. Ullora sivisunerpaasinnaanngilaq. Qasujasorujussuuvunga. Qasuleraangamalu oqarlunnera annertusilertarpoq. Pisunneralu. Nukikka nukillaariartarpoq. Førtidspensioneqarpunga. Taava kisianni sulisinnaanera massakkut periarfissinneqarnikuuvunga ulloq affaa sulisinnaallunga. Nammineq misigisimavit taamatut sulisinnaagaluarlusi? Ja, qangalili. Uanga iluamik aalajangerpallaarnikuunnginnakku førtidspensioneqalissallunga. Sulinissara uanga nuannarisuugakku. Taava misigisimavunga piareersimallunga sulilernissannut. Kisianni massakkut suliffeqanngilanga førtidspensioneqarlunga. Taavalu ulluinnarni ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut støtteqartarlunga. Saniatigullu Sugisami peqatigiiffimmi aamma suliaqartartuullunga. Innarluutilinnut inatsisip nutarterneqarnissaa upernaarli Naalakkersuisuniit tusarniutigineqartoq aggustillu naajartorneranut sivitsorneqartumik tusarniutigineqaqqittoq qaangiuteriarpat ukiaq manna Inatsisartut ataatsimiinnissaanni inatsisissatut siunnersuut nutaaq sammineqassaaq. Maanilu isumasioqatigiittoqarnerani innarluutilinnut pitsanngorsaataasinnaasut oqallisigineqartut amerlasuut inatsisissamut tunuliaqutaaniartussaapput. Innarluutillit oqaaseqartartuat inuiaqatigiinni innarluutilinnut atugassarititaasunut iluarsineqartariaqartunullu eqqummaarilluni saqqummiussiuartarsimavoq isumasioqatigiinneq qaangiutereeraluartorluunniit. Qularnanngilarlu inatsisissaq Inatsisartuni oqaluuserineqalerpat innarluutilinnut pitsanngorsaataasinnaasussannut politikerit isiginiagassaqarluarumaartut. Politikeritut imatut eqqarsarpunga immikkut ittumik ukkatarineqartariaqarnera qanoq pingaaruteqassusaa. Tassa immikkulluunniit naalakkersuisoqarfimmi innarluutilinnut ukkatarinnittussamik tassami eqqarsaatersuuteqalerpunga pingaaruteqangaarmat, pisariaqangaarmallu, taavalu saqqummiisut aallaavigalugit aamma soorlu inunngornermi toqunissap tungaanut angerlarsimaffiup qanoq iluseqarsinnaanera, angerlarsimaffeqarsinnaaneq, qanoq aamma inuttut namminiussuseqarnermi ikorfartuutaasinnaanera eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik eqqarsaatikka siammasissumik pipput. Aamma iluarsaasassaqartugut uppernarseqqiinnarpara. Isumasioqatigiinnerit isummani nutaanik tunisiuartarput. Taamaattumik massakkut Naalakkersuisut oqariartuutigivaat inatsit nutaaq innarluutilinnut suliarineqartoq. Massakkullu tusarniutigineqartoq. Taamaattumik isumaqarpunga tamakkua aamma nutaat aggersut neriulluarnartuusut suna tamarmi taartuinnaanngimmat. Una konferenci ingerlanerani neriuppunga arlaatigut oqaatigisannilluunniit saqqummiussannik neriuppunga uisitsilaarsimassallunga. Nalunngilakka pisortaqarfinni sulisut aamma maaniittut. Neriuppunga ataasinnguarluunniit oqaasera paasillugu suliniutigiumaaraat. Uanga kisima suliniuteqarniaruma saperama, ikiortissaqartariaqarama. Taamaammat neriuppunga Inatsisartut Naalakkersuisullu maaniipput, aqutsisut kommunini maaniipput. Neriuppunga taakku aamma uisissimassallugit arlaatigut. Iliuuseqarumaartullu. Iliuusissallu aningaasanik naleqartussaapput kissaatillu ataatsikkut pineqarsinnaanngimmata pitsanngorsagassat politikerinit isumaqatigiinniutaasassajunnarsipput. Immaqa partiilersuuffiuallaanngitsumik paaseqatigiinnissarput taanna partiit akimorlugit aamma tunngaviusussaassammat siunissami isumaqatiginninniartarnitsinni taannalu neriuutigisorujussuuara iluatsilluassasoq taamaalilluni pingaarnersiuinermi aamma innarluuteqartunut sullissineq pitsaanerusoq anguniarlugu isumaqatigiissusiortoqarsinnaassasoq siunissami. Innarluutilinnut sullissineq pitsaanerulersissappat isummat aaqqiissutissallu ataatsimoorulluit suleqatigiissutigalugillu oqallisigisariaqartut innarluutilinnut naalakkersuisoq oqarpoq. Isumaqarpunga uani innarluutillit ataatsimoorlutik taavalu aamma kommunit ataatsimoorlutik Inatsisartut Naalakkersuisut inuiaqatigiillu innarluutillit pillugit isummersornerat aammalu innarluutilittatsinnut qanoq atugassaqartitserusunnerput annertunerujussuarmik oqallisigalugulu isummersorfigalugu aaqqiissutissarsiortariaqarpugut. Taannaavoq Naalakkersuisuninngaanniit ammaaniarsarisarput massakkut.